Audio Jungle. Kardo, Milimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponita. Cabinet amai kangwai aphan 3.68 kuti atangka kepadampusi Minister Ranjit Kumar Das pen thanpon. Cabinet session amai kibi aphan Assam Sorkar pen tangka kapadamtang 3.68 kuti amui atangka padam etlopusi Minister Ranjit Kumar Das pen thanpon. Kedamtang surehini rank koraisi aningkan pen district circuit along cabinet amai kibi pon aphan kuti ke thomlo tangka kepadam jasemet pen Dima Hasau district ke parlo haflong along cabinet amai kepadodam anam sonailo kadokawe 1 crore 13 lakh 92,399 amui dampon lopusi Ranjit Kumar Das pen thanpon. News desk support Karbi Anglong News. Hamren rong sopi along RV Hirai Kejang The Parpik. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Sitami Thereponi Phai Khrei Pho Arni Anarlopor Phai Khrei Hini Apor Malompet Hirai RV Kejang The Parpik. Lapuson thak thaksi Hamren pen kahelu kilometer capsu se anbag doji kahelu Badong rong sopi along Sitami Lapuson RV Kejang Lapen Hirai Apum Keklu Thekpon Long. Birta ki tokbom aporahud anki halabangso arong aradatum thangnat aki sung mati kanahok pon awelang pusi birta ribdun long. Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News. Assam HSLC paper kilik alam kia puthak bang inkora hiniatum kachingnang. Kedamtang theraponi phai kreke thom arni ke patokji HSLC asat lang tokte aprang karju asat lang mate questions paper kilik longlok ajoini pen asat lang pawi pondetsi nangkeliji theraponi phai ke thom arni patok pon thurong popusi cheparai ponlu labangso questions paper kilik long det ajoini pen sitami kache songa sai sitami dengponsi adai kido abang phuatum aphan tong sekot pen ritarli ponsi bang inkora hinia bang phuatum aphan nep ingnang ponlonglu Laso along banke thom atum aphan ki Criminal Investigation Department mate thi hek pen CID atum arideng along si chingnang ponlu nonamat ke CID atum latum aphan karju pater tok pon bomlan. News desk report Karbi Anglong News. Han boka sarthe teron LP school ahem RIDF scheme pet nangkele cheklo jonpli angbong ke patang pon. Rong ruble pute government property kedoke akenang sot lasi Congress Sorkar kachari bom ahut Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kedamtang suri hini rapli aningkan han boka sarthe teron alongta klim somardo olo puma thasi LP school ahem nangpilo lapen non BJP Sorkar kachari bom ahut suri hini rain koraisi inkora hini apharman puthot klim somarta do olo pupenajok local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tok bima thathusi nili block ke parlo Han boka sarthe teron LP school along RIDF scheme pen extension school building nangpilo amount laki 5,79,111 lasi contractor Chandro Hanse aphan sai setami paklem toilo lasonsi alangli Chandro Hanseta ninghi ningso ponpe pin pensila bangso RIDF scheme cheklo jonpli angbong patang pondetlo labangso RIDF scheme nangpali ponthekapot EM Richard Tok biaphan han boka sarthe teron arong aratatum kachoro sitami pipa jerpo Kajirong pen risaningti Karbi Anglong News. Tomona rikithi parpik ajok chinthong ahawar mukindur arong penang an hemrit kana hogdun Lason sinijang Karbi Anglong Chinthong constituency ke parlo mukindur arong theraponi phai Khrei Pho arni anarlopor phai sira achitim apor malom men tomon arvi kithi parpik ajok hemrit pendanglo penang an biribi thung sitami nahok ponlu arvi kithi parpik lapet herai sitami kidukok ajok pen penang an hormu hortar sitami penang an nahok pondulu